Sì, non ce la potevo fare. E' un po' che non è tirato qui sotto. Però facciamo una piccola di pelle. Mi davvero fatto ridere tutti. Bravo Martin! Bravo, bravo! Bisogna dire di salire sul... Ma ha un verrückte renne. Garelli? E' un po' che... E' un po' che... Ma...